Kardom, pini nelitum puthot, nelitum methang achatai, mate labangso channel along pen nelitum kevang alamthe kelenglo, isi hini lapu alangli pen kachihut chiput mate chingki chethanji aphansi vanglo. Lasi aphrangsi nangliphan neli ahin pen nangliphan karjuji alamthe keleng pulo, lapu ilitum a-channel arnivang nangkelang nunver atum aphan tame neli akiru pilo. Lasi nangliphan karjuji alamthe ke lapenlo je non Karbi Anglong kachesong arnivang social media along plengsetlo. Eviction pu alamthe. Longle eviction. Bang akhei kedo adim haladak PGR, VGR alongle alam aputhak, eviction aputhak. Ko-an ne chesong alo. Setame pini arni anta labangso aputhak thang kachingvai ave. Lasi nangli ahin pen labangso alongle eviction ji ma, eviction si nangli ahin pen kopilo kepudunji labangso aputhak? Tau. Kadokave ladak nelitum achatai along pen kelang akorte ingjir atum aphanta kardom chipilo, kardom. Pini alangli nangkarju alamthe aputhak. Kopito alangli nangmatha tong nephan nangkarjulo ne apot neli ta Karbi along avi pinak apot, lapen Karbi alongri alongpat along pensi alam nangkeklang pinak apot keningjeji dunji ke kenangsotlo. Neli kematha ateng pulo tangte eviction si. Eviction selo laso alongle along alam abangke. Ta PGR, VGR alongle ke eviction selo. Ka-eviction ji aron do ta eviction ta haihedetlo. Alangli kaningje ahut labangso ilitum akrungsai atum labangso kachingvai amei ahut Tuliram Ronghang kachipindak ateng pulo tangte, OC DC anta ne andar pu alangli kaningje do-olang, lapu pulo tangte ning ta arong meme. Eviction po lake non amatlo lake chunpo pu mathadun meme. Seta thekthelo alangli. Thekthe haihe. Seta eson ke-eviction un ajakong do, ka-eviction thek aja apa alam do. Alangli klemji ma klemkle ma. Alangli ke ka-eviction do pulo tangte kasiksaklo. Athe kopilo? Alang lamchak dokok ke Bihar atum along kaningje dam ta. Komat amonit ladak nang-eviction ji pu ho. Eviction se ke, neli eviction se te malo ke-eviction po pu alangli kaningje dam dokok ke. Lapusi alangli ke eviction thekthelo. Pe eviction haihelo. Seta alangli jongsi chipindak angbong pen alangli chipalam thura, chipibihek ra, Karbi Anglong arat akethek akere la-an ke-ong pilang ke. Alanglitum pen le, alangli pilo ma party mate alangtum ok avi isi ason nangthaksi, ok avi alangli chiri thura, chipatum chipani pute haiji mene. Seta alangli inutvet si ka-eviction ji, OC DC la Karbi Anglong an ke submit tolot pu alangli kaningje ateng pute alangli inutvet si eviction ta nangji ap-e lake. Thekthe lake. Ketia ta un-e lake. Lasi lam ke mane matha-et masi ningje nangji. Apor ke monit atum eviction po pulo aning arong pu dhasut pen ta neli ke un-e pu chini. Ke alangli chipindak amuchot pu neli chini. Lapensi la-an ardi keding ron ta eviction thekthelo. Ka-eviction ji kali, hala a-Bihari atum abang non kacheplangji, pilo ma trailer nangchepibomlo abangke. Labangso trailer ke mo aphi theklongpo. Non nangkeplangtang, komatne inut ba Karbi jongsi komatne Bihari, Bengali atum pen lam chedanlo putangte halatum ke asap o ta nangcheparem angdeng avetanglo. Jo, kesungji ke rong aso le rong aso lo. Kelosdunji ke rong aso, humporti le humporti lo. Apotsi jasemet alangliphan non CM sir Tuliram Ronghang aphan kachiningri abangke nangli, nangtum Team Karbi Anglong lapen non nanglitum high command pu labangso bonailo. Hala high kabonai chot kalilang. Nanglitum pilo ma labangso alam ke lamso kali, nangli mata pulo lamso kali. Neli ta lamso kali pu ajoine si eviction thekthe pu ke pulo. Lasi labangso ke eviction vek nangji. Ilitum alongle phelang, itum chelongvek nanglang pulo tangte nangli abang ta chipi bihek ra. Nangli komat abudi kedo abang ma, komat alam kethek abang ma, komat ajakong kethe abang ma. Halahai ta pen patum panine le pu tangte nangli nevet ka eviction er er daji ke. Eviction masi thekthelo sir, nangli chipi bihek pen ra. Jasemet body sore non ke kedo do atum do-olang. Latum pen nangli ardi isivet dodunde, klemdunde le pute nanglitum a-team a-Karbi Anglong pu kachipubom. Non nangli ketot tan, CM anghoi along kedo ta donakpo. Nangli dotik ke CM lo. Ante mo nangli CM pen anghoi arnisi ke nangli ta su nangji lang pen nangliphan nanglar nangji. Halabangso aphi anta nangli nongme nongthang kepedoji aphansi neli nangliphan ta nangkar-idun. Monit ke itum Karbi ke inut akethek pupe, inut kachini pupe, la kadokave chingrum chingsom atum isi pensi jakong horang kedoji. Lapusi neli kachiningriji abang ke alangliphan abang, min abang ke edak party song langlepin ra ardi isi nangli pangrum thek ma thekthe ma, thekthe pulang ta eviction ke thekthelo. Eviction thekthe neli pudai. Nangli si atum ani la, itum Karbi kurpho arat aphan, tribal arat aphan nangli pangrum pangsom thek sel pute eviction thekji. Kali le pu tangte, ne ke CM lo, ne kadokave anta ne andar pu apen yo sai ne chepathekji le pute ka eviction ke eviction thekthelo. Athe nangli lamchak parlin parlo apot kechokche damji ke lalo. Lasi pini labangso eviction alamthe ke neli non nangli nangkarju alamthe ke neli ke direct lama si pu-ik daklo, eviction ji abang ke thekthelo. Mane eviction selo. Eviction selo lake. Jongsi alangli eviction ji aphan ninghang ta eviction thekthedetlo mati. Thekthelo. Un-elo. Athe alangli ang ang parkraklo. Parkrak. Anke si eviction thekji pu isi abudhi dolang, abudhi ke lahenlo kachingrum alangli pangrum thek ma thekthe ma. Mane Karbi akhei atum an aphan pangrum nangpo. Lalo. To tangte pini labangso eviction, Karbi Anglong ahavar hala Bihari atum aphan eviction pu alamthe aputhak ke alangli klardak pen thanlo, eviction thekthelo pu. Tangte pini avideo ke nelitum lapu-ansi ingtonpon-iklo.